します。はい。こんにちは。こんにちは。はい。どうぞよろしくお願いします。すみません、座ってもいいですか。はい。はい。どうもありがとうございます。説明します。はい、自己紹介してください。はい。本日の満札をいただき誠にありがとうございます。まず自己紹介をさせていただきます。どうも、はじめまして。私の名前は和冬ディナタバグスプラタマと申します。和冬と呼ばれています。インドネシアのジョブジャワのパーティーから来ました。年は20歳です。生年月日は2005年の4月の27日です。まだ独身です。私の趣味はバレーボールをすることです。家族は5人います。父と母と妹と弟と私です。これから一生懸命頑張ります。どうぞよろしくお願いします。はい、次。こんにちは。本日のお時間をいただき誠にありがとうございます。はじめまして。私の名前はバユアリガルテコと申します。バユと呼ばれています。年は20歳です。私の身長は269センチメートルです。私の体重は72キログラムです。私の家族は4人います。両親と兄と私です。インドネシアのスマトラのメダルから来ました。私の趣味はジョギングすることです。これから一生懸命頑張ります。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。はい。大丈夫ですか。日本に行ったら日本語の勉強自信ありますか。Tahu artinya? Enggak, oke. Kalau kamu nanti di Jepang, ya, kan harus belajar bahasa Jepang. Kamu yakin nggak bisa usaha belajar bahasa Jepang? Zishin arimasu ka? 自信があります。自信あります。はい。Senpai. Di sana nggak ada senpai. Senpai ga nai desu ga daijoubu desu ka? 大丈夫です。はい、大丈夫です。はい。一人生活ね。Kamu sendiri-sendiri loh di sana. はい、大丈夫です。はい。3年間、selama 3年間ya. どのぐらい貯金したいですか。200万円です。4番、 2万円です。 2万円。3年間、3 tahun. は Pakai bahasa Indonesia aja nggak apa-apa. Indonesia boleh. い。ini sudah大丈夫ですか。はい。200。 200万円です。はい。そのお金は、貯金しましたお金は何を使いたいんですか。 Mau dipakai buat apa? レストランを作りたいです。レストランの作りたいです。 Mulai dari sekarang. はい、OK。日本の冬はとっても寒いです。冬、musim dingin とっても寒い。大丈夫ですか。はい、大丈夫です。はい、大丈夫です。次。高いところ、高い作業、高いapa? Tinggi. 大丈夫ですか。大丈夫です。はい、大丈夫です。 Nggak takut,怖くないですか。怖くない。はい。OK。次。日本の印象はどんな国ですか。印象。意味わかりますか。うん、そうです。嬉しくて、面白いです。嬉しい。あ、楽しい。楽しくて面白いです。何が楽しいですか。何が面白いですか。Apa yang menyenangkan?
Sumimasen, Indonesia berbeda Indonesia. はい、どうぞ。 Yang menyenangkan di banyak tempat terkenal di Jepang. Yang menarik Apa seperti contohnya? Kasih contoh apa? contohnya Fujisan, Gunung Fuji, Tokyo Tower dan lain-lain. Terus? Terus hal yang menarik seperti banyak teknologi yang belum ada di Indonesia. Contohnya? Contohnya mesin penjual otomatis. はい。楽しいのは日本でいろんな有名な場所があります。さっき富士山とか東京タワーとか、それは楽しいだと思う。そして面白いのは技術は進んでいるので、日本にいる技術はまだインドネシアにない技術があります。例えば自動販売機、日本ではいろんなものが自動販売機で売っているので、それは面白いと思います。はい、4番。 Indonesia berbeda Indonesia. Jepang itu negara yang seperti apa menurut kamu? Hai, Jepang negara yang maju dengan teknologinya seperti karyawan, robot, dan ada musim-musim yang tidak ada di Indonesia seperti musim salju dan musim semi. 日本は技術はとても進んでいます。例えばレストランで行くとき、作業員は人じゃなくてロボットをやっています。そして日本は別の季節があります。インドネシアにはない。例えば春、秋、冬と夏です。それは面白いです。はい。では、さっき時と敵の次質問をしました。で、そこで、あなたたちはその一番大切なことは何と思いますか？ わかりますか？わかりません。Oke, tadi kan kamu barengan kan Tobi ngelakuin Tobi. Nah, ketika kerja sama teman satunya ini, menurutmu tadi ya, apa sih yang paling penting? Masih saja Indonesia berbeda Indonesia. Hai. Yang paling penting ketika kerjasama adalah keselamatan dan kerapian, keamanan saat mengajar yang paling penting. 3番目の校舎によると、飛び作業やるとき、一緒にやるときは一番大事なことは安全です。あとは一面さです。一面さです。そのことは2番目。以上です。はい、4番。 Yang paling penting adalah keselamatan dan teman yang bisa diajak komunikasi ketika salah dan memperbaiki masalah yang bersama. 一番大事は安全です。安全の後にはコミュニケーション。パートナーはこの他の人、お互いはコミュニケーションできる人が一番大事だと思います。はい。はい、さっき2人はその一緒に作業しましたですね。で、お互いにどんな気持ちですか？ Jadi kamu ya, kan tadi barengan. Terus menurutmu temanmu ini gimana kalau diajak kerja sama? Sama kamu juga seperti itu? Masih saja Indonesia berbeda Indonesia. Hai. Mungkin karena beda maksudnya baru kenal juga mungkin agak susah, tapi kalau udah kenal lama mungkin bisa menyelesaikan. Agak susahnya di apa? Kayak bingung, maksudnya komunikasinya kurang. はい。3番目の校舎は今回は初めて会ったので初めて一緒に作業するのでコミュニケーションはまだうまくできてないです。だから先はちょっと難しいです。コミュニケーションはちょっとまだまだ仲良くしてないので。でも時間によって慣れるようにそれは大丈夫だと思います。4番。 Orangnya enak diajak kerjasama dan menyenangkan karena mungkin karena komunikasinya baru jumpa jadi komunikasinya kurang, cuman orangnya menyenangkan diajak kerjasama. 4番目の校舎によると3番目の校
だと思っています。さっき飛びと鉄筋をしました。どちらが一番好きですか？ Kamu yang paling suki apa? Tobi sama Teki? 飛びです。 Tobi. Kalau yang Bang? Hobi. Tobi. Suki. Tapi kalau dari tangannya? Dua-duanya suka sih. Hmm. Makanya saya tidak masalah kalau di Enggak, ini bertanya sukanya aja. Hobi. Tobi. Hai. Terus kalau untuk Tokui, kalau kamu Tokui ahlinya, kamu di mana? Tobi atau Tekinya? Kalau tadi kan suka, tapi kalau dari hasil tes tadi terus waktu kamu ngerjainnya sukanya di mana? Apa? Tokuinya di mana? Teki. Teki. Kamu tapi sukanya Tobi, tapi lebih bagus di Teki hasilnya tadi. Oke. Kalau kamu? Hobi sih. 飛び3番目はなんか飛びの方が好きでさっきなんか実技試験の結果を見るともっと鉄筋は得意だと思います4番目はなんか飛びと好きと得意ですはい、お酒飲みますか？お酒を飲みません。お酒は飲みません。タバコ吸いますか？タバコをしません。タバコをしません。 pernah merokok tapi Pernah. waktu kapan? Sudah berhenti berapa lama? Ada 3 bulan. 3 bulanan. Kalau kamu? Selama sih 5 tahun, setahun. Hampir setahun sudah berhenti. タバコならなんか2人は吸ったことがあって3番目の校舎はなんかもう3ヶ月間ぐらいやりました。あと4番目の校舎はもう1年間ぐらいやりました。はい、ではここでその3年間の間になんか断食はできないんですけど大丈夫でしょうか？はい、大丈夫です。4番大時期できないかboleh puasa. Daijoubu. Yang Karena saya sudah bekerja di Jepang dan saya mengikuti peraturan yang di Jepang maupun di perusahaan. はい先の番組の校舎には日本の環境が違っているのでもちろん断食しなくても大丈夫です。そしてなんかちゃんと会社からのルールを守っています。はい、日本で楽しいことは何ですか？ Oke, kamu kalau apa yang楽しい, apa yang menyenangkan? Kamu pengen ngapain sih kalau waktu di Jepang nanti? Hal yang menyenangkan? Tempat pergi. Iya terserah mau pergi atau mau makan atau mau main apa. Suasana saja, suasana Indonesia lebih dari Indonesia. Jadi bisa pakai bahasa Jepang. Saya ingin menjelajahi tempat-tempat terkenal yang ada di Jepang, terutama di sesuai penempatan saya yang ada di Tokyo. Contohnya kalau cari tahu. Tokyo Tower. 3番目の校舎にはなんか日本でいろいろな有名な場所に行きたいです。なんか特別になんか今東京で仕事をするので特別に東京のなんか有名な場所に行きたいです。例えば次東京タワーへ行きたいです。はい、4番。東京で働きますから渋谷へ行きたいです。はい、では皆さん、料理ができますか？はい、できます。はい、できます。彼女がいますか？いません。はい。では、お部屋の掃除ですけど、なんか自分がそのきれい好きのタイプですか？部屋掃除やりますか？お部屋、自分の部屋掃除しますか？ Kamu kamarmu kamu bersihkan nggak? Kalau bersihin itu pas kapan? Berarti hari libur. Kalau keempat? Seminggu 4 kali sih. Oke, hai. Kirei zuki desu. 3番目はお部屋掃除は1週間休みの日にやります。そしてなんか4番目はなんか1週間4回お部屋掃除してます。はい、では皆さん、日本はとても暑いです。暑いの時は本当に暑いです。インドネシアより本当に暑いです。大丈夫でしょうか？はい、大丈夫です。
接は何回目ですか？面接sekarang berapa? Nangkai. 1回で 初 す。めて。Ini pertama kali kan? 初めて。2回。 2回。前回の仕事職種は何ですか？ Apa kerjaan yang sebelumnya? Mensesnya. Taking。 Taking. はい。はい。そして日本で働くとき、朝早くで終わるのが、その夜の遅いです。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。 Pagi banget, malam banget. Daijoubu desu ka? はい、大丈夫です。 Terus kamu ya seikatsunya sendiri-sendiri karena kerjanya nggak bareng satu kamu satu teki. はい。はい、大丈夫です。 Nggak kesepian, sabishi kunai desu ka? Daijoubu? 大丈夫です。で3番、屋根のアニメが修理の作業なんですけど、具体的にはもうちょっと教えてもらっていいですか？ Hai, nomor 3. Pengalaman kerjamu itu kan ada yang CV Wijaya itu ngapain itu? 屋根の重い修理です。Itu Indonesia Grid大丈夫です。 Hai. Itu memperbaiki atap, seperti atap yang bocor, kita ganti dengan atap yang baru. Oh, jadi gantinya apa? Gitu aja. Nggak ada nambah gitu nggak? Enggak ada. Kadang kalau posisi atapnya bocornya sedikit, itu biasanya kita Hai. 具体的な作業は屋根はもし漏れてる場合は小さいならこの漏れる場所は修理してもしちょっとひどい場合は屋根の部分を交換する作業です。で、その屋根まではどう登るんですか？ Kamu berarti naik sampai atap. Hai. Berapa meter kira-kira? Itu enggak terlalu tinggi, cuma 2 lantai. 2 lantai ya berapa? Mungkin 10 meter. 2階まで登るのでだいたい8から10メートルぐらいです。それは一人の作業ですか？それはペアの作業ですか？ Itu sendirian atau Sama Cik, teman-teman berapa aja. orang? Mungkin 3 orang. Sani? 3人。3人は、じゃああなたは何するんですか？ Kamu yang bagian apa? Saya yang bagian yang berapa ganti di atas. Oh di atas. Saya. 彼はこの上まで登って交換する。あと2人は？ Yang dua lainnya? Yang lainnya ada yang di bawah. Apa Itu itu? biasanya kalau ada yang minta Ngoper barang. ngoper barang itu Satunya? satunya ya ikut di atas juga, itu biasanya ikut nambah Oh juga. 2人は登って1人は下にいて何か必要なもの。ああ、そうです。はい。わかりました。で、4番の方は自動車修理工場、自動車修理はできるんですか？ はい。 Kamu bisa braking mobil? Bisa sih, cuma udah gak bisa karena sudah lama. Atau diulang lagi bisa. はい、自動車修理はできます。でも今はちょっと自信がない。もう昔なのでちょっと忘れる部分がありますので、もしもう一回練習したらうまくできますと思います。昔、それは去年の9月まで、 Itu kan di bengkel itu kan masih bulan 9, nggak dulu-dulu banget itu. Iya sih. Cuman kan karena fokusnya pembahasan Jepang jadi fokusnya terlalu banyak Jepang. Awal belajar lagi soal bisa. そうです。さっき言うのはこの9月後にはずっともう全然やらないのでちょっと自信。 2人に対しては長女は何ですか？長所？長女。あなたの長所。kelebihan. 長所は新しい修理簡単にできます。もう一回。 Yang keras kenapa sih suara? 長所は新しい場所で簡単に適用できます。新しい環境。はい。私の長所は体が低くて諦めないことです。
けれども、もし日本に行くなら、家族は全員賛成ですか？ Dari keluargamu sudah setuju semua? はいsudah setuju Kamu? 宇宙だけですか？はい、なんか家族からなんか同意もらいました。はい。わかりました。ありがとうございます。いいですかね。はい。 Oke, hai, oke, silakan saya sudah selesai pengunduhan. はい。はいどうもありがとうございましたはいお疲れ様でしたはい失礼します5番と6番はい。読みます。はい。どうもありがとうございます失礼します失礼します。こんにちはどうぞよろしくお願いしますすみません触ってもいいですかどうもありがとうございますはい、では皆さん、自己紹介お願いします。こんにちははじめまして私の名前はエンディ・ヘルマワンと申しますエンディと呼ばれていますインドネシアの東ジャワのポノロコから来ました年齢は22歳です独身です私の趣味はジョギングすることです私の身長は約60センチメートルです私の体重は45キログラムです人相はすみません女性は真面目で明るくて仕事のスピードが速い人です男性は新しい人に会うとき緊張しやすい人です日本へ行く目的は日本で働きたくて新しい経験を増やして日本の文化や日本語などを学んでたくさんお金を貯金したいです帰国してから現在の店を開きたいですこれから一生懸命頑張りますどうぞよろしくお願いしますこんにちは。はじめまして。私の名前はパートニー・アンドラ・ファルドシと申します。トニーと呼ばれています。年齢は19歳の独身です。インドネシアの東ジャワのポノロコから来ました。身長は約70センチメートルです。体重は80キログラムです。趣味はフットサルをすることです。長所は責任感が強くて真面目な人です。短所は恥ずかしがり屋人ですが、今できるだけ自信を持って人の前で勇気を出せるように会話をしています。日本へ行く目的は新しい経験を増やして日本の文化と技術を学んでお金を稼ぎたいです。インドネシアへ帰ってから足場のレンタルを開きたいです。これから一生懸命頑張ります。どうぞよろしくお願いします。はい、では皆さん、日本に行った後もその日本文の勉強を続ける自信がありますか？ Kamu kalau di Jepang nanti ya, berangkat ke Jepang, bisa nggak kamu itu belajar bahasa Jepang? Bisa nggak usaha belajar bahasa Jepang? Percaya diri nggak kamu sama dirimu kalau kamu bisa belajar bahasa Jepang? Jising harimasu ka? Enggak targetmu ada apa gitu. Hai, gue bakal. Dekimasu ka? はいできますはい。はい、できます。はい、では、この会社にはなんかインドネシアの先輩がいませんが、
大丈夫ですか？はい、大丈夫。はい、はい、大丈夫です。はい。力がありますか？体力的になんか自信がありますか？ 体力に自信がありますか? Kekuatan fisik, kamu ada percaya diri nggak? はい、はい、あります。はい、あります。では3年間はなんかいくらぐらいお金貯金したいですか？ 200。すいません。200万円ぐらい貯金したいです。 Kamu? はい。3万円、すみません。300万円ぐらい貯金したいです。 300万。 で、そのお金は、貯金しましたお金は何を使いたいんですか？ 現在の店を開きたいです。何の店？建材店。建材店。 Toko bangunan. はい。 Kensai. Kenchiku. Kalau kamu? 足場のレンタルをいただきたいです。アスパラになる。はい。 Sorry. なんで？ Kenapa? Dudukmu yang tegak di sana. Kenapa? Kau pengen buka Ashibara hitam? Indonesia Today, jujur kan? はい。 Ya, punya keinginan aja juga bisa. Maksudnya tempatmu itu nggak ada Ya, apa? Jangan betul. Terlihat biasa. Oh, di tempatmu nggak Tempat ada. saya kan tidak ada itu tempat itu itu. Di kampung jadi kalau Ya. pinjam harus ke kota. Ya. はい、なんか彼のなんか地元田舎にはなんか足場のレンタルはないので、もしなんか足場が必要があれば、なんか人々はなんか遠い町までなんかレンタルするので、地元になんか足場のレンタルを始めたいです。すいません。2人は友達ですか？ Kamu temenan? はい。 Oh temenan? もともとも知ってる。 Udah tahu dari kapan? LPK, Assumption Executive Producer. Hai. Dari masuk LPK. Berapa bulan yang lalu? Hai. Berapa bulan yang lalu? Hai. 3 bulan. 勉強し日本語の学校はなんか同じなので、なんかもう3ヶ月間ぐらいしています。はい。どうぞすいません。はい。では、日本はとても寒いんです。寒いはなんか大丈夫ですか？ 日本の冬冬は寒い。夏はめっちゃ暑い。 Natsu mo atsui, panas banget kalau Natsu musim panas. で、我々の会社も外の先はないんですけど、だから大丈夫ですか？ Kamu kerjanya di luar ruangan loh, daijoubu desu ka? はい、大丈夫です。では、皆さん、日本の印象はどう思いますか？ 日本はどんな国と思いますか? Negara kayak gimana nih? します。Negara Jepang itu menurut saya indah, kelihatan nyaman, terus rapi, bersih, cantik. Apanya yang cantik kayak gitu? Kotanya cantik. Apa, kota apa? Kota Tokyo-nya kalau malam hari Kenapa? kan gemerlap lampunya itu sih. 日本の印象はなんか綺麗な国です。どこでも綺麗です。ゴミないし、そしてなんか街も美しいだと思います。そしてさっき言うのはなんか東京をそうピカピカします。夜の時はなんかいっぱいなんかランプそうですがありますので、それは綺麗だと思います。はい。Teknologinya yang tadi dan budaya Jepangnya yang Teknologi apa? Budaya apa? budaya
saya ramah tamah ke orang asing itu. はい、日本は技術を進んでいて、そして日本人は優しい人です。米国人に優しい。それは有名だと思います。さっき、トビとテキを次試験をしました。どちらの方が好きですか？ Kamu kalau suka Tobi atau Teki, nani ga suki desu ka? 飛び好きです。 Tobi ga suki. はい。飛びが好きです。 Tobi ga suki. 先ほどその足場の組み立てをしてもらいましたが、何を一番大切にしていますか？ Tadi kan kamu bareng nih pasang asiba, ya kan? Ya kan? Nah, dalam masang barang itu ya berdua, menurutmu itu yang terpenting itu apa? Kerjasamanya aja sih. Kerjasama. Baik. Kenapa? Karena kan kalau nggak bisa saling kerjasama nanti otomatis susah untuk berdirinya alatnya itu, dan otomatis juga tidak akan safety nantinya. Berarti demi keamanan itu harus kerjasama. はい、先生。はい、一番大事は協力。なぜかというと、協力ない場合は組み立てはできてないし、もちろん安全性もできてないです。そんな理由です。はい。 Kalau saya yang penting itu kepahaman satu sama lain sih. Karena kalau yang satunya mau itu terus yang satunya mau yang lainnya itu nanti jadi berantakan, dan juga keselamatannya juga kurang ada. はい。6番目の校舎によると、お互いの考え方を理解することが一番大事です。理解できてない場合は、これから何をやるのかわからないので、こちらを作業ができてないし、安全性もできてないと思います。さっき2人は協力して作業してみてどう感じますか？ Kamu kan tadi udah bekerja sama kan? Menurutmu pasanganmu tadi tuh kayak gimana, orangnya kayak gimana kalau kerja sama? Kerja samamu tadi tuh kayak gimana dengan pasanganmu tadi? Pasangan saya cukup baik sih, saya dalam artian cukup baik dalam bekerja sama dan saling memahami juga kesulitan di mana, terus bisa saling membantu juga. はい。先の協力を見ると、5番目によると、6番目の校舎は協力できる人だと思います。そして6番目の校舎も難しいことがあれば対応するので優しい人だと思います。Menurut saya teman saya tadi sangat bagus sih, dan juga memberi saya arahan supaya ada kepahaman yang sama antara saya dan teman saya. 6番目によると、5番目の校舎は協力できる人です。そして5番目の校舎も指示をできるタイプです。なぜかというと、さっき5番から指示を出して、6番目の校舎は理解できる。なので、それは一番いいと思います。では次の質問、高層恐怖症がありますか？高いところ登るのは怖いところがありますか？怖いですか？怖くない？高い作業怖いですか？怖くない。大丈夫ですね。はい。ではタバコ吸いますか？ Masa aku yang minta. Dulu suy mas ya. Hai. Sudah berapa lama berhentinya kira-kira? 1 tahun. 3 bulan.
ことですが、ありますか？お酒飲みますか？いえ、飲みません。お酒を。飲んだことはありますか？ Tapi kalau minum pernah ada foto arimas kah? Arimas atau arimas ya? ありません。 Nggak pernah sama sekali minum. Arimas ya. はい。では、もし日本にいた場合は、3年間間になんか断食ができませんが、大丈夫ですか？ Bisa puasa. Kalau di sana, karena kan kamu kerjanya di luar dari Jogo Deska 3 tahun berpuasa. はい、大丈夫です。はい、大丈夫です。で、仕事途中でお祈りもできません。 Oinori juga nggak boleh sholat waktu kerja はい、 di 大丈 Jogo. 夫です。はい。では、日本で楽しみことは何ですか？ Lalu sini, kalau kamu lihat Jepang nih, apa sih kira-kira hal menyenangkan yang mau kamu lakukan di sana? Pengen ngapain kalau di Jepang? Mau beli anu sih, figur anime, Anime apa? One Piece Yang yang seperti Luffy. Luffy. Terus mau beli pakaian gitu-gitu, terus jalan-jalan ke Shibuya Ski, mau lihat pemandangan Tokyo. なんか楽しいこと、楽しみたいことは、まずはなんかアクションフィギュア、ルフィの像を買いたいです。そしてなんか良い服も買いたいし、そして渋谷スカイに行きたいです。はい。はい。 Karena itu mau bikin juga dengan itu kalau kan di studio mau lihat kayak ada kontes mobil itu ya, Oh, mobil kayak jejak-jejak tadi. 6番目の交渉はまず強い服を買いたいし、日本スタイルの服を買いたいし、そしてなんか夜の時なんか渋谷で先言うのはなんかおしゃれな車が並んで、そんなことがあるらしいと見たいです。Tadi yang posisi belum ya? Terus deh, Tadi kan Suki, balik ya. Tadi kan Tobi tagging Sukinya Tobi. Hai. Kalau Tobi ahlinya, kalau kamu lihat hasil tesmu tadi, kamu lebih bagus itu di mana ya? Di Tokyo itu. Tobi, kamu taggingnya, tapi sukanya Tobi. Oh, Suki wa Tobi, Tobi wa Tobi, Suki wa Tobi, Tobi wa Tobi. 自分で料理ができますか？ Riori dekimasu ka? Jawab yang benar apa? Riori dekimasu ka? Bisa masak enggak? Hai. Hai. 彼女いますか？ Halo imasu ka? Imasen. Hai Mas. Imas.彼女今どこにいるんですか？ Doko ni imasu ka? Hanojo. Indonesia. Di tempat tinggalmu. Hai. Jiwoto ni imasu. でも日本に来たら彼女は寂しいんです Kamu kalau di Jepang gimana tanpa pacaran? 大丈夫です。よ。若い。 Putus. Iya. はい。すいません。5番の方は、その兄貴の方が海外労働者と直できる。 Kakakmu tuh kayak dari Rodosha sama satunya ada TG kan? Hai. Hai, yang Taiga itu di mana? Taiwan. Ya. Hai. Taiwan kerjaan apa? Di pelipatan kardus. Oh, pabrik. Hai. Ya. Kalau yang TG Pertanian. di Hokkaido. Ichiban meno ani sa wa naka Taiwan.
台湾。そうです。段ボール工場で働いています。そして2番目の兄さんは北海道で農業の職種をやっています。北海道の国的のそうです。国的のや。はい。はい。今何年目ですか？ Sekarang tahun berapa? Tahun kedua. 2年目です。はい。部屋の掃除の件についてですけれども、なんか皆さんきれい好き人ですか？ Hair soji bersih kamar. Kamu orangnya bersihan nggak? Kalau bersihan dia, kamu bersihkan kamar itu setiap kapan? Kan kalau di LPK itu kan selalu soji, kan tidurnya di LPK. Nah, itu setiap hari soji. Setiap apa pagi? Pagi sama sore. Oh, 2 kali. Kalau di rumah tetap kayak gitu? Iya. Kamu? Kalau di rumah kadang 2 kali sehari. 2 kali sehari sama pagi sama sore? 2 hari 2 hari sekali. はい、5番目の校舎によると、今なんか学校の寮で住んでいるので、部屋掃除はなんか1日に1回やります。朝起きてから準備の後はまた掃除します。でもなんか家に帰る時も同じのことをやっています。1日に1回。そして6番目の校舎は家で2日間に1回掃除します。ではこのお仕事はその朝早く、終わるのが夜遅いです。大丈夫ですか？ Kerjaannya ya pagi-pagi banget, pulangnya malam-malam banget. Dijawab sekarang. はい、大丈夫です。はい、大丈夫です。では今までの面接は何回目面接ですか？ Ini mencet keberapa kamu? Pertama. Hajimete? Hai. Hajimete desu. Hajimete. では皆さんの長所を教えてください。調子は真面目で明るくて仕事のスピードが速いです。私の長所は責任感が強くて真面目な人です。以上です。6番の方は兄弟がいない。 Kyo udah inai, nggak punya saudara. 1人。 はい。 Anak tunggal kan? Sebenarnya ada tapi sudah meninggal. Oh, mau apa? Kakak atau Kakak. Kakak laki-laki. kakak? Ani sama Mas, mau 死んでしまいました。 nakushimasu. 病気 Sakit それ apa? も事故 Kecelakaan? Kecelakaan. Jiko. Baikku jiko. それいつのことでしょういつのこと Itu kapan? 2 tahun yang lalu. 2年前です。でまた今度もし合格したらもう少なくても3年間が日本にいてお父さんお母さんは離れるお父さんとお母さんは大丈夫ですか Terus kamu beneran, ini kan kamu nanti kalau misalnya lulus 3 tahun kan kamu pisah sama orang tuamu bisa tinggal kakakmu. Terus habis itu kan pisah sama kamu 3 tahun kan, nggak khawatir orang tuamu. Sudah diizin boleh Pak? Oh sudah dapat izin. Hai, kamuからどういうのがありました？はい、 5番の方は力は自信 Kamu, 重いものを持つ kamu ada ini nggak kekuatan nggak? Percaya pede nggak sama kekuatan? Hai. Bisa angkat berat nggak? Bisa. Paling berat kamu pernah angkat apa? Atau biasa angkat apa? Di LPK dari mana? Kalau di punggung apa itu 1 karung pagi. Pagi itu berapa? Yang berapa kilo? Ada yang 40 40 kilo di punggung bisa. Jadi kalau ngangkat begini gitu
25 sampai Itu biasanya untuk angkat pinggang. atas ini. Oh, ke atas. Atas. Oh, sampai 25. Sampai berapa kali biasanya kamu? 15. 15 kali. 毎日25キロのダンベルをやっています。上まで15回、毎日15回できています。そしてもし運ぶならここで40キロ運んだことがありますので、力に自信があります。でも先ほど200万、300万貯金したくて、でも渋谷とか遊びに行くと、あと服とか買っちゃうと、もうすぐなくなる。Kalau nggak tadi mau nabung 200, 300 ya. Terus kalau kamu ke Shibuya nih, terus kamu belanja baju, terus itu semua habis saja gitu. Kayak gitu. Bisa itu mengira-ngira aja. Jadi nggak setiap hari sekali aja pokoknya seumur hidup pernah. Kamu juga? Paling nggak juga pernah. はい、先言うのは渋谷に遊ぶのは人生に1回最低は1回だけ。1晩でも少なくとも10万なんだ。そんなことない。この間のお姉ちゃん言わなくていい。言ったら来なくなる。で、6番の彼女はこれから日本に行くつもりありますか？ Pacarmu mau ke Jepang juga kan? Iya. Baik. Nggak belajar nggak lagi di LPT. Oh. はい、わかりました。2人なんか言いたいことありますか？言いたいこと？Ada pertanyaan? 言いたいこと。はい。社長さん、会社の方、何か言いたいことありますか？はい、5番。一日の流れを教えていただけますか？仕事の流れ。仕事のインドネシア語でもいいよ。Hai. Dalam satu hari itu pekerja, tolong jelaskan alur pekerjaan. 1日の仕事の流れを教えてもらってます。例えば何時から出勤して。それは契約通りで朝7時から、午後1時間午前中30分休憩、昼1時間休憩、午後30分休憩で、実際は働く時間は8時間。 Dari jam 7 sampai jam 5. Jadi nanti ada QK-nya dibagi. 30 menit, 30 menitan. Pokoknya kalau digabung itu dalam satu hari itu kalian kerjanya 8 jam sehari. でも1日の仕事の内容はと場所はそれぞれ違う。 Kalau itu apa yang dikerjain sama kerjaannya di mana kan kamu nanti akan tidak tahu. Nanti kerjanya pasti dilakukan beda-beda. で、合格者は2人なんですけど、それぞれ住むところも違う。もう完全に会えない。 Kalian kan di sini nanti akan lolos 2. Tapi nanti kalian beda tempat tinggalnya juga. Karena kerjaannya kan beda. Satu topi satu teki. Jadi ya nggak akan ketemu. Jadi kalian nanti akan sendirian di sana. 2人は若いなんですけど、もう周りが誰もいない。寂しいよね。Habis sih. Kamu kan masih, 事実。 kamu masih muda kan. Jadi nanti kerjanya ya itu karena kan beda, dipisah. Dari jauh kan. Hai, Dejo Des. Alhamdulillah. はい。6番なんか言いたいことあります？ Ada mas.
saya coba kiaria aku kali mas kan. Kiaria aku. Kiaria aku.それはありますよ。 Bisa. いや、今、質問じゃなくて、なんか自分の言いたいこと。 Atau yang ingin kamu omongin. Enggak hanya pertanyaan. 自分はアピール。 Apil. Kamu promosi dirimu lah apa kek? Saya lulus, saya belajar bahasa Jepang, kemudian sampai sana. なんですると、5番の方がその8人の中で背が一番低い。6番は年齢的には一番若い。だから一回チャンスあげる。ちょっとアピールして。 Kamu ya di antara semua kamu yang paling pendek, paling kecil. Terus kamu di antara semua kamu yang paling muda. Nah ini dikasih kesempatan kamu buat apil. Kalian jika perusahaan itu bisa memperbaiki kendaraan sepeda motor, bisa hubungkan, porting, itu bisa melalui kan biasanya dimasakkan secara setahun ya. Itu terus di toko bangunan semua besi atau itu tahu kan. Setelah itu kalau kecil tapi insya Allah pasti. Hai, apil. Yes. Maka Gobang menokosha. Nara baikku no shuri ga dekimasu. Ikai baikku no shuri ga dekimasu. Ato wa ryori mo tokui desu. そしてなんか彼は力があります。あとはその前建材店で働くなので鉄の種類とか何の種類？鉄あ、そうです。鉄の種類とかサイズとか知識があります。そんなことです。はい。はい。Apil, kamu promosi diri. Harus belajar berapa kali sih? Saya orangnya mudah beradaptasi dengan orang baru dan juga tempat baru gitu. Terus juga dapat itu diberi tanggung jawab dan akan memberikan yang terbaik untuk orang baru. 6番目の自己アピールは彼は新しい環境ですぐになれるタイプです。そしてもちろん若いなのに責任持って仕事はちゃんと最後までできます。そんなタイプです。はい。その以外大丈夫ですか？ Udah cukup? Ada lagi? Hai, oke, silakan. Tunggu di luar. Selesai, terus. Three. Domo arigatou gozaimashita. Three. Otsukaresama deshita. Three. Shitsu shimasu.